ধর্মপ্রাণ প্রিয় উপাসক উপাসিকাবৃন্দ, আজকে আমরা আদানাতিয়া সূত্র শ্রবণ করব। তথাগত বুদ্ধ এক সময় রাজগৃহে গৃজ্জকূট পর্বত, রাজগৃহতে পাঁচটি বড় বড় পর্বতমালা ছিল, তার মধ্যে একটা হচ্ছে গৃজ্জকূট পর্বত। সেখানে তথাগত বুদ্ধ এক রাতে অবস্থান করছিলেন। তো তখন চারি লোকপাল দেবগণ, চারি লোকপাল দেবগণ তারা তাদের বিশদ মহাপরিষদ নিয়ে, অর্থাৎ তারা অনেক বহু সংখ্যক এই চারি লোকপাল মহারাজা এবং তাদের অনেক সৈন্য নিয়ে, সৈন্য সামন্ত নিয়ে তারা বুদ্ধের কাছে এসেছিলেন। তো তখন তারা বুদ্ধকে এই আদানাতিয়া সূত্র দেশনা করেছেন একজন যক্ষ, ওনার নাম বৈশ্রাবণ যক্ষ। তাহলে এটা মূলত যক্ষ ভাষিত সূত্র এবং তথাগত বুদ্ধ এই সূত্রকে অনুমোদন দিয়েছেন। বুদ্ধের অনুমোদিত এবং যক্ষ ভাষিত সূত্র হলো এই আদানাতিয়া সূত্র। 100 কল্পের ভিতরে সাতজন সম্যক সম্বুদ্ধ উৎপন্ন হয়েছেন। বিপস্সী সম্মাসম্বুদ্ধ, শিখি সম্মাসম্বুদ্ধ, ভেসসাভূ সম্মাসম্বুদ্ধ, কাকুসন্ধ সম্মাসম্বুদ্ধ, কোনাগমন সম্মাসম্বুদ্ধ, কাশ্যপ সম্মাসম্বুদ্ধ এবং বর্তমানে ভদ্রকল্পে চতুর্থ নম্বর বুদ্ধ হচ্ছেন গৌতম সম্মাসম্বুদ্ধ। এই সাতজন বুদ্ধ 100 কল্পের ভিতরে উৎপন্ন হয়েছেন। তাদেরকে সপ্ত ঋষি, সপ্ত মহাঋষি বলেও বলা হয়। তাহলে সেই যক্ষ, বৈশ্রাবণ যক্ষ তথাগত বুদ্ধকে এই সূত্রটি, আদানাতিয়া সূত্র দেশনা করেছিলেন। তো তথাগত বুদ্ধ তার পরের দিন রাত্রি যখন গত হয়, ভোর হয়, তখন সকালবেলা তথাগত বুদ্ধ আবার পুনরায় একটি দাড়ি কমাও কম না করে হুবহু তিনি ভিক্ষু সংঘকে আবার এই সূত্রটি দেশনা করেছেন। তাহলে এই সূত্রতে আমরা বিশেষত অনেকগুলো কারণ আমরা দেখতে পাই। যক্ষগণ, গন্ধর্ব, কুম্ভাণ্ড এবং নাগগণ, এই চারি লোকপাল, তারা এই লোকপাল দেবগণ, তাদের মধ্যে উনি ওই সেই যক্ষ বলছেন বুদ্ধকে যে তাদের মধ্যে আবার তিন ধরনের যক্ষ আছে, কেউ মহাবলশালী, কেউ মধ্যম গোচরের, আর তৃতীয় হলো সামান্য বলসম্পন্ন যক্ষ। তাহলে এই তিন বিভাগের যক্ষের মধ্যে আবার দুই ভাগে ভাগ করা হয়েছে প্রত্যেক ভাগকে। মহাবলসম্পন্ন যক্ষদের মধ্যে কেউ কেউ বুদ্ধকে পছন্দ করেন, বুদ্ধের শিক্ষা, বুদ্ধ শাসনকে পছন্দ করেন, আবার কেউ কেউ বুদ্ধ শাসনকে পছন্দ করেন না। মধ্যম গোচরের যক্ষরাও সেরকম, তাদের মধ্যে কেউ কেউ বুদ্ধের শিক্ষাকে পছন্দ করেন, কেউ কেউ আবার বুদ্ধের শিক্ষাকে পছন্দ করেন না। সামান্য বলসম্পন্ন যক্ষদের মধ্যে সেই দুই ভাগ, তাদের মধ্যেও কেউ কেউ বুদ্ধকে এবং বুদ্ধের শিক্ষাকে পছন্দ করেন, আবার কেউ কেউ বুদ্ধের শিক্ষাকে পছন্দ করেন না, বা বুদ্ধের এই শিক্ষাকে তারা ফলো করেন না, পছন্দ করেন না। কেন? এ প্রশ্ন করছেন। তাহলে সেই যক্ষ বলছেন যে তথাগত বুদ্ধ প্রাণী হত্যা থেকে, আদিন্নাদানা থেকে, মিথ্যা কামাচার থেকে এবং মিথ্যা ভাষণ থেকে এবং সুরা, নেশা, মাদকদ্রব্য সেবন করা থেকে বিরত থাকার জন্য শিক্ষা দিয়ে থাকেন। তাহলে সেই যক্ষগুলো, কিছু কিছু যক্ষের কাছে এই বিষয়গুলো অপ্রিয়, অর্থাৎ তাদের কাছে পঞ্চশীল, পঞ্চনীতি অপ্রিয়, তারা এগুলোকে পছন্দ করে না। তাহলে সেই যক্ষ বলছেন যে তথাগত বুদ্ধের অনেক শিষ্য আছেন, ভিক্ষু, ভিক্ষুণী, উপাসক, উপাসিকা, এই চারি পরিষদ। তারা এমন এমন জঙ্গলেও, বনেও বাস করে যেখানে কোনো প্রকার মানুষজন থাকে না, জনশূন্য স্থান, সেখানে মানুষ নেই, জনশূন্য স্থান, সেখানে যক্ষদের আবাস বা বাসভূমি থাকে। সেই যক্ষরা এই ভিক্ষু, ভিক্ষুণী, উপাসক, উপাসিকাদেরকে দুঃখ দিতে পারে, কষ্ট দিতে পারে বা নানা ধরনের যন্ত্রণা দিতে পারে। তাহলে সেই যন্ত্রণা বা সেই দুঃখ থেকে পরিত্রাণ করার জন্যে এই যক্ষ মূলত তথাগত বুদ্ধকে এই সূত্রটি দেশনা করেছেন প্রথমে। তাহলে এই সূত্রটা অত্যন্ত বলসম্পন্ন এবং বিভিন্ন ধরনের অমনুষ্য উপদ্রব থেকে নিজেকে এবং নিজের প্রিয়জনদেরকে রক্ষা বা পরিত্রাণ করার জন্য এই পরিত্রাণ সূত্র আমরা ব্যবহার শ্রদ্ধা সহকারে যদি আমরা পাঠ করি, নিত্য পাঠ করি, তাহলে এর একটা শক্তি আছে, অসীমিত শক্তি আছে। সেই শক্তির দ্বারা আমরা নিজেকে সুখী করতে পারি। তথাগত বুদ্ধ তিনি যখন এই সূত্র আবার সকালবেলা ভিক্ষু সংঘকে দেশনা করেছেন, তিনি সূত্রের শেষে তিনি এই কথা বলছেন যে, হে ভিক্ষুগণ, আপনারা এই সূত্রকে, এই আদানাতিয়া সূত্রকে ধারণ করুন, পুনঃ পুনঃ শিক্ষা করুন এবং এটাকে ভালোভাবে রপ্ত করুন। এটা অনেক উপকারী, এটা অনেক উপকার এবং অনেক প্রয়োজনে আসবে। ভিক্ষু, ভিক্ষুণী, উপাসক, উপাসিকাদের জন্য এটা অনেক অনেক প্রয়োজনীয় সূত্র। তাহলে আজ আমরা আটানাটিয়া সূত্র শ্রবণ করব। Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, atrāgacchantu devatā, atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavana-kālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammasavana-kālo ayaṃ bhadantā. Āṭānāṭiyasuttaṃ savanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sārāṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tena añjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā Appaṭiviratā musāvādā, appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā araññe vanapatthāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaddāni appanigghosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato vāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenappamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa cuggacchamaṇassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa cuggate suriye divasoti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭho iti nāma so, ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luttā corā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, virūḷho iti nāma so. Pramati nacca gītehi, kumbhaṇḍehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ. Dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha coggacchati suriyo, ādicco maṇḍalīmahā, yassa coggacchamaṇassa, divasopi nirujjhati, yassa coggate suriye, saṃvarīti pavuccati. Rahādopi tattha gambhīro, samuddo saritodako, evaṃ naṃ tattha jānanti, samuddo saritodako, ito sā pacchimā disā, iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so, nāgānaṃ ādhipati, virūpakkho iti nāma so. Ramati nacca gītehi, nāgehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ. Dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū brahmā, mahāmeru sudassano, manussā tattha jāyanti, amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti, nāpi niyanti naṅgalā, akaṭṭhapākimaṃsāliṃ, paribhuñjanti mānusā. Akaṇaṃ athusaṃ suddhaṃ, sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, tuṇḍikīle pacitvāna, tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, itthivāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, kumārivāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā, sabbā disā anupariyanti, pacārā dasarājino, hatthiyānaṃ assayānaṃ, dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sibikā ceva, mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu, antalikkhe sumāpitā, āṭānāṭā kusināṭā, parakusināṭā, nāṭapuriyā parakusitanāṭā. Uttarena kapivanto, Jhānoghamāparena ca navanavatiyo navanavatiyo ambarāambarāvatiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuberassa kho pana mārisa mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessavaṇoti pavujjati. Paccesanto pakāsenti tatoḷā tattaḷā tatotalā ojasi tejasi tatojasi. Sūro rājā ariṭṭho nemi rahado pi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti. Sabhā pi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchaphalā rukkhā nānābījagaṇāyutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi. Jīvaṃ jīvaka saddettha atho oṭṭhapacittakā kukkuttakā kuḷīrakā vane pokkarasātakā. Sukasālika saddettha daṇḍamāni vakāni ca sobhati sabbakālaṃ sā kuberanaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttama kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandatha gotamaṃ. Jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggahitā bhavissati samantā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, na me so mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā, na me so māriso amanusso labheyya āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā, na me so māriso amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Bhissūnaṃ māriso amanussā anavayhampi naṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Bhissūnaṃ māriso amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Bhissūnaṃ māriso amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Bhissūnaṃ māriso amanussā sattadhāpissa muddhaṃ phāleyyuṃ. Santi hi māriso amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te māriso amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi māriso rañño Māgadhassa vijite corā, teneva rañño Māgadhassa ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te māriso mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho māriso santi hi amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te māriso amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci māriso amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkanditabbaṃ viravitabbāṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca Devasūto ca Mātali, Cittaseno ca gandhabbo, Naḷo rājā janesabho, Sātāgiro Hemavato, Puṇṇako Karatiyo Kuḷo, Sīvako Mucalindo ca, Vessāmitto Yugandharo, Gopālo Suppaketo ca, Girinettī ca Mandiyo, Pañcāla Caṇḍo Āḷavako, Pajjunno Sumano Sumukho Dadhimukho, Maṇimānī ca Rodīgho, atho Serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkandhitabbaṃ viravitabbam. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā Mārisa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ Mārisa gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassadāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattheva antaradhāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattheva antaradhāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tattheva antaradhāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tena añjaliṃ paṇāmetvā tattheva antaradhāyiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tattheva antaradhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tattheva antaradhāyiṃsūti. Atha kho bhagavā tassā rattiyā accayena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yenāhaṃ tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā appekacce maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce mama saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tena añjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā appekacce nāmagottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā maṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasanna. Santihi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santihi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santihi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā, appaṭiviratā adinnādānā, appaṭiviratā kāmesu micchācārā, appaṭiviratā musāvādā, appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santihi bhante bhagavato sāvakā araññe vanapatthāni panthāni senāsanāni paṭisevanti, appasaddāni appanighosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesiṃ kho ahaṃ bhikkhave tuṇhī bhāvena. Atha kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā maṃ adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhисsapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa cuggacchamaṇassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa cuggate suriye divasoti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako, ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho iti nāma so, ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna Buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā chorā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so, ramatīnañca gītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yattha choggacchamaanassa divasopi nirujjhati. Yassa choggate suriye saṃvarīti pavuccati, rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati Virūpakkho iti nāma so, ramatīnañca gītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū brahmā mahāmeru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti, nāpi niyanti naṅgalā, akaṭṭhapākamaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akānaṃ athusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulapphalam, tuṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumārī vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Āṭā nāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭapuriyā parakusitnāṭā. Uttarena kapivanto janoghamapārena ca. Navanavatiyo ambara ambaravatiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessavaṇoti pavuccati. Paccesanto pakāsenti tatoḷā tattaḷā tatotalā ojasi tejasi tatojasi. Sūro rājā ariṭṭho nemi rahādopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha miccaphalā rukkhā nānābījaganaṇayutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi. Jīvaṃ jīvakasaddhettha atho oṭṭhavacittakā kukkuttakā kuḷīrakā vane pokkarasātakā. Sukasālikasaddhettha daṇḍamāni vakāni ca sobhati sabbakālaṃ sā kuberanaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārīca bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggāhitā bhavissati samantā pariyāputā, tañca amanusso. Yakkho vā yakkhinī vā yakkhapothako vā yakkhapothikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapothako vā gandhabbapothikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapothako vā kumbhaṇḍapothikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīveyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, na me so mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā, na me so mārisa amanusso labheyya āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā, na me so mārisa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apissūnaṃ mārisa amanussā anavayhampi naṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apissūnaṃ mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apissūnaṃ mārisa amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apissūnaṃ mārisa amanussā sattadhāpissa muddhaṃ phāleyyuṃ. Santi hi mārisa amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño Māgadhassa vijite corā, teneva rañño Māgadhassa ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa santi hi amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkanditabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca Panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Sātāgiro hemavato puṇṇako karatiyo kulo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo suppagedo ca girinettī ca mandiyo, pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho, maṇimānī ca rodīgho atho serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkandhitabbaṃ viravittabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cadāni mayaṃ Mārīca gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassadāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanāmaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanā appekaccemaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekaccemassaddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sārāṇīyaṃ vītisāretvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tena añjaliṃ paṇāmetvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tatheva antaradhāyiṃsūti. Uggaṇhātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Pariyāpunātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Atthasaṃhitāya bhikkhave āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.